Zobaczcie jakie są maszynki. Pozwolili mi nagrywać, mimo tego, że jest w remoncie. Zobaczcie, remontują tutaj, ale pozwolił mi gościu tutaj nagrać. Ale chopery, ja cię sunę. To jest niesamowita sprawa, co? Taka maszyna. No i w takie miejsce właśnie chciałem was tutaj zabrać i wam pokazać takie maszynki, jakie chcecie, możecie sobie kupić w Indonezji. Takie możecie sobie maszyny różnego rodzaju kupić w Indonezji. Dam gościowi moją tą SD YouTube channel. Białas w Indonezji ma YouTube. Oh, siap. Całem sobie. TikTok ada bisa. TikTok?